Mi ɛ ji̱ ram mi la ruac nhial liŋ kɛ kui̱ Gambela kiɛ tin kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn kä Nuɛri kam Nuɛri kɛnɛ Bɛr. Dee a guan ɣöö dee ruac mi dee ri liŋ. Ɛ riɛk dan ci tuɔɔk, ce̱tkɛ mëë ci kɔn ŋa̱c ɛn ɣöö ci na gak kä Gambela, ŋäc kɔn ɛ Gambela ji̱n gua̱th dan gak Nuɛri thi̱n kɛnɛ Bɛr. Kä Bɛr kä la Nuɛri la ka näk ɔ. Ɛn täämɛ ci kɛn ŋot ci kɛn naŋ ni kä wec cual kɛ Kalibaye, Kalibaye ti kä Kakuma camp. Ɛn gua̱th mi jɛn gua̱th dan ti Bɛr ŋuan ti kɛ thi̱n kä Bɛr ti kɛ Bɛr Gambela kiɛ Bɛr Ethiopia. Kɛn itin kɔn tin ci riɛk ci tuɔɔk thɔŋ mi ci kɛn Nuɛri ci kɛn kɛ mak ci kɛn min cia liŋ. Gua̱th mɛ mɛn ku kɔn go̱r banɛ lat kä ci kɔn ŋa̱c ni wä ci kɛn damage ci kɛn lat already. Mɛn go̱r gua̱th mɛ dee remind kä kɔn. Ɛnɛ. Ala Bɛr kɛ gua̱th ɛ jɛ wä kä forum ni kiɛn cu mɛn tɛmɛ la kɛn ruac jɛ nɛnɛ. Nɛ dee cual kɛ luɔk kɛn kɛ nɛ kiɛn. News ɛ gua̱n wä anywhere gua̱th mi dee kɛn ko̱r mi dee kɛn tuɔk ci mi ci kɛn tuɔk nɛ. Kɛ go̱r kɛn wä ba kɛ luäk. Kä kɛn in dee nhiam tin kɔn, tin gua̱c kɛn kɔn in wä Gambela i̱ wecdiɛn. Nɛ kɛn kɔn ni kɛ ciöt kä wä Gambela i̱ wecdiɛn. Kɔn in kɔn la Nuɛr ku kɔn la biɛt kɔn, kä nak nɛ kɔn, kä gua̱ny kɛ kɔn. Ɛnɔ. Kɔn go̱rɛ jɛ dee kɔn ran mat, dee ni tekɛ mat. Kɛ ni ti ni gua̱th cikɛ Nuɛr kɛn ji̱k thin cikɛ ni dee pɛl. Ci dee mi ŋäc yɛn ni wä cikɛ ram kɛɛl cikɛ ni riɔr tɛmɛ kä kinyɛ thɔŋ mi. Ca ni diɔk cakɛ riɔr kä kɛ. Ala ti̱ti̱ mi bi duɔ̱ɔ̱r tuɔɔk kä Gambela ba na wä jɛ gua̱th dɔ̱diɛn mɛn dee ku lar yɛn iri kɔn tin te rɛy wec in thɔŋ mi kä Kakuma kiɛ kä Kalibaye. Ɛn ɣöö ala mɛn tuɔɔk kä Gambela kiɛ Ethiopia gua̱a̱th tin ithin a ci tuɔɔk kä yɛ. Gaŋ a ro̱dun. Kɛ ɣöö thilɛ nɛy ti dee wä ma̱k kɛ riɛk mi tuɔɔk ni wec dɔ̱diɛn i̱ kɛ ɣöö kɛ yɛn Nuɛri thɔŋ mi. Nɛmɛ ɛn täämɛ jɛn dan lät bärɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ nɛ kɛn kɔn kä Gambela kɛ ciöt kä ɣöö Gambela i̱ ɛ wecdiɛn. Kɛn i̱ ti̱ti̱ ɛ mi ci kɛn ɛ plan kɔn wee thil kɔn plan. Kɛn tekɛ kɛ deny ti kɛn kɛ train. Ti bi kɔn ɛ näk ni ciaŋ cɛ nɛ la kɔn näk tini kɛ nɛɛkiɛn. Kɛ bär ti ca train ti la deny ni. Kɔn i̱ kɔn tin kulɛ la gaat Nuɛri ku kɔn lɛ biɛt. Ɛn ɣöö na̱k kɛ nɛ kɔn run guic kɔn wäŋ kumɛ kä da̱a̱n ala ni kɔn la politician kɔn kä ŋot thil mi lät kɛn kä kɔn. Kɛn ti̱ti̱ cikɛ kɔn bi naŋ nhiam. Go̱nɛ jɛ gɔaa ɣöö dee kɔn ni kɔn diaal dee kɔn ka lɛ ruacni kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn. Tha̱a̱ŋ guäthni nɛ kɔn tin te wi̱i̱n ti gööl mi ca na jiök tëë mi ci tuɔɔk gɔaa lɛ kɛn a dhɔɔt lɛ kɛn a guic ciɛ ŋa̱r. Kɛ guic raan ɣöö mi kɛn kɔn ci bo ca ji̱ jiök ca dämuɔɔr ca yieth bath kiɛ ram mi wat ni mɔn ci jaŋ ji̱n ɣöö nɛmɛ yɛ thuɔ̱k. Ba nɛ ti kukɛ ta̱r kɛn kɔn Nuɛri ɛn a gua̱th ca ji̱ ji̱k thi̱n cäŋ a jɛn Kenya kiɛ Addis Ababa kä ca ji̱ kɛn bär dee kɛn yiëë dee kɛn a bath. Go̱r jɛ gɔaa yɛn biɛn a jäl kɛɛl, biɛn a jäl kɛ Nuɛri kɛɛl. Kɔn nɛ ti ɛm diɛn ɣöö bikɛ kɔn bath ɛn gua̱a̱th dee ji̱k thi̱n ɔ ji̱n Nuɛr go̱r kɛn ɛ bi kɛn yar ce̱tkɛ Nairobi. Nɛ ti ŋuan ri̱wdiɛn kɛn nɛ ti kɔn in yar kɛ Gambɛl tëë kɛ Nairobi. Kɛn nɛ ti kɔn la yio̱w jakä piny ba na wä näk. Kɛ ɣöö ɛn policy kɛn lat ɣöö bikɛ gatdiɛn mi bi raan wä näk la kɛn a moc kɛ yio̱w. Bɛ Nuɛr wä näk ba moc kɛ yio̱w. Ɛn näk di̱t i̱ gui̱i̱n ɛmɛ nakä kɔn i̱ ciaŋ. Ɣöö lɛ kɛn nɛ kiɛn lɛ kɛn ka moc kɛ yio̱w. Kä gua̱a̱th mi ci kɔn guic ɛn ɣöö mɛ lat kɛn i̱ tɔ̱ ɛ riɛk. Ɛ di jiök nɛnɛ, min ɛ guic thi̱n ɛ gɔaa kä ɣöö ɛ kɔn ca nyuɔ̱n. Mi cɛ bi rɛɛk banɛ ruac bä kɛ ta̱a̱ŋ da̱a̱n la naat rɛɛk kɛ jɛ. Ɛnɔ ɛn ta̱a̱ da̱a̱n ci politician kɔn thi̱n kä Gambɛlɛ lo̱ cikɛ diɛn luäŋ kɛ ɣöö dee kɛn Nuäär dee kɛn kɛ gaŋ cɛ gɔaa ɣöö kɔn generation banɛ wä thi̱n. Go̱o̱rɛ jɛ gɔaa nɔ bui̱dan bɛ ti cuŋkä kɛ ti kɔn la̱t kɛ rut yɛn tämɛ kä Gambɛlɛ.